Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, vala tũkũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩte kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Ve maũndũ maingĩ tũkũelesya, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kyama kya ODM nĩkyaleana na Kalonzo Musyoka kana ODM nĩkũlikĩlĩla ũnyuvi wa mwene kĩvĩla wa IEBC. Mũsumbĩ Ruto easya ku kĩĩmanĩ nĩwe ũkwania, nĩ mũnyanya wa kĩĩma na vai mũndũ ũmũve nakyo. Justin Muturi easya Mũsumbĩ Ruto nĩwakengana, ndanavutwa nĩkwĩthĩwa ndesĩ wĩa, ĩndĩ nũndũ wa kũkima silikalĩ. Na ene nthĩ Matũngũlũ ya ĩũlũ nĩmakũlya MCA ũũ athũkũme kwa vakuvĩ na ngavana Wavinya Ndeti maendeeo makwatĩkane. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, twambĩĩsye ũla ũkũtwalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kyama kya ODM nĩkyaumya ũkany'o mũvyũ kwa nzama kana kwa syama anyanya ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya kana iyĩtĩkĩla ĩseso yĩĩ yĩendee ya kũnyuva nzama nzaũ ya kũũngamĩa ũnyuvani yĩvĩngĩĩswe kwĩsĩla makoani kana nzĩa o na yĩva. Kwĩsĩla nzama nene ĩla yĩũngamĩe kyama kĩĩ, ODM nĩyavũthĩsye ũneeni wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vamwe na anyanyae kwĩyoo kana Raila e nthĩnĩ wa silikalĩ, vala ODM yaendeea kũlũlũmĩĩlya kana yĩ nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. ODM ĩendee ĩsyĩtwa ya mũtongoi woo Raila Odinga ĩvetangwe vyũ ũneenany'anĩ o na ũmwe wa kũtata kũvĩngĩĩsa ĩseso ya ũseũvyo wa nzama ĩmbya ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC. Ũũ nĩ ĩtina wa anyanya make ma tene ngwatanĩonĩ ya Azimio kwĩyoo kũmũvũa mũno. The selection panel is supposed to work independently. They are not consulting ODM on who's going to be the chair of IEBC. If that were the case, then we would call all those candidates here, and this team here would be the one to conduct the interviews. But ODM is not the panel. Kwĩ ĩyoo, amwe ma atongoi ma Azimio matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmanamwendie Raila evetange ũneenany'anĩ wa ũla waĩle kũnyuvwa ta mwene kĩvĩla nzamanĩ ĩĩ ya IEBC, o ũndũ ũmwe na makomishona. Kwĩanana na mawalany'o ma livoti ya vamwe ya NADCO, maiweta Raila nĩwalikile silikalĩnĩ. Haiwezekani pahala tumefikia, Bwana Raila na Bwana Ruto wakutane kwenye ikulu wakiwa watu wa broad based, wasemezane peke yao. Hiyo itakuwa kinyume na yale maafikiano yalikuwa kule Bomas. Any appointment of the chairperson or commissioners without reverting to the opposition is totally unacceptable, and we will take whatever action is available to us, legal and political. Na sisi hatutakaa kitako tu na kungojea uamuzi wa pande moja kutoa list ya wale ambao watakuwa wameteuliwa kama wenyekiti ama mwenyekiti na pia wanachama wa tume ya IEBC. NADCO ĩwetete President na mũtongoi wa ũlei nĩmaĩle ũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa ũnyuvi wa mũthya wa makomishona ma nzama ĩĩ, na nĩ woni ũla Kalonzo, Karua vamwe na Eugene Wamalwa manathingĩlĩĩle kwĩyoo maiweta ũtongoi wa ũlei wĩ mokonĩ ma Kalonzo kwa oyu, ate ODM kwĩ ũmũnthĩ nĩyalũmĩlĩĩlya thei silikalĩnĩ o na vanini. ODM is not in government, and I don't know how many times we have to answer a question. ODM is not in government. ODM is a distinct, independent political party from the ruling Kenya Kwanza coalition. When you allege bias, you must show that bias, and we are all very clear. You cannot force me to be with someone. ODM is a very bold party. The day that you decide to go with someone, you will do it. But they cannot just force us to be in places where we are not. Kwĩanana na ODM, nĩ kana mayĩtĩkĩle ĩvango o na ĩmwe ya kũũngamya ũnyuvi wa nzama ĩmbya ya IEBC, vala meũweta Wiper nĩyo yaĩle kũtũla mũtĩ kwa kunĩa ngũ kũselew'a kwa ũseũvyo wa nzama ĩĩ, ĩkoaninĩ yoo ĩla ĩnakuie ĩvinda yĩasa mũno kotinĩ. The panel should be allowed to independently execute its mandate without political interference or indeed any other interference. We view the accusation by a section of Azimio leaders as an attempt to preemptively discredit the panel and the outcome of the entire process. Kenyans have waited a very long time to have an electoral commission in place, and we will not countenance any attempts to derail or delay that process. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twauma kwa Mwaka tũthi kwa Ken, ĩtina ũneeni wa ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa wa DAP-K na Martha Karua wa PLP kana ĩseso ya kũnyuvwa kwa mwene kĩvĩla na mũnini wake nzamanĩ ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩmũlikĩlĩĩle. Yu mũtongoi wa kyama kya National Liberation Party, NLP, Augustus Kyalo, easya kana ũsu nĩ ũvũngũ. Augustus easya kana mwakanĩ mũvĩtu mũtongoi wa kyama kya ODM, Raila Odinga, nĩweekie kĩthito kũĩkĩĩthya kana ũla mendaa ekĩwe nzamanĩ ya kũsakũa ala meũnyuva makomishona ma IEBC nĩweekĩiwe. Augustus easya kana nzama ĩĩ na ũtheu na nĩkwĩanĩsya wendi wa Akenya onthe. Ken. Tuko tayari kuchukua hatua. Ũneeninĩ woo na andĩki ma maũvoo wa kelĩ, atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩmanononisye nzika na ĩseso ya kũseũvw'a kwa nzama ĩmbi ya kũũngamĩa ũsakũani vaa nthĩ ya Kenya ya IEBC. Atongoi aa maiweta President William Ruto na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga mavanĩĩe kũtũmĩa ũtonyi woo kũseũvya nzama yĩna kyende kũla maĩ. Na marafiki zake. Augustus Kyalo Mũli wa kyama kya National Liberal Party, kĩla mĩĩ yakyo mĩnene nĩ ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ, nĩwavie ĩtheka ũneeni ũũ wa ngalĩko ya ũlei. Aiweta isu nĩ nzika ya ũingĩvya ĩtheka wendi wa atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei kũkũnywa ũseũvyanĩ wa nzama ĩĩ ya IEBC kwa kũweta wendi woo nĩ myanya ya ũtongoi, ĩndĩ ti ũseũvya wa IEBC. Honorable Martha Karua, Honorable Eugene Wamalwa, and Honorable Kalonzo Musyoka. These leaders have no moral authority to lecture Kenyans on this matter, given that just last year they aggressively fought to ensure their own allies were included in the IEBC selection panel. For 8 months, the National Liberal Party was in court fighting for a fair and independent selection process. Yet these same leaders were silent. Their sudden change of tune is not about the integrity of the IEBC, but a continuation of their self-serving political games. Nthĩ ya Kenya ĩkalĩte mbee wa mwaka mũima ĩte na nzama ya IEBC ĩtina wa ĩvinda ya kũtongoesya nzama ĩĩ ĩla ũnatwĩe mwene kĩvĩla mũtũtia Wafula Chebukati na makamishena elĩ kũthela na makamishena angĩ ana kũtia wĩa. Vala nzika sya kũseũvw'a kwa nzama ĩngĩ nĩthĩĩtwe ĩkwamĩte kwa kavinda kumana na ĩkoani yĩla yĩnathakĩtwe kotinĩ nĩ ngwatanĩo ya Azimio OKA. Mailea na mũndũ ũla ũnasakũĩte kũmawakilisha nzamanĩ ya andũ kenda kũsekaseka andũ ala manaĩ na wendi wa mwanya wa mwene kĩvĩla na makamishena nzamanĩ ya ĩmbi ya IEBC. Augustus Kyalo Mũli aikonany'a atongoi aa ma ngalĩko ya ũlei na kwenda kũvalany'a kwaĩla kwa ĩseso yĩu ya kũseũvw'a kwa nzama ya IEBC. The credibility of the IEBC cannot be determined through backroom negotiations where political leaders carve out positions for themselves. The law is clear. Appointments must be made through a rigorous, lawful, and independent selection process. Any attempt, whether from the government or the opposition, to impose politically predetermined individuals into the commission is an outright betrayal of democracy and the trust of the Kenyan people. Nzama ya andũ kenda ĩla ĩkũsekaseka andũ ala mena wendi wa kũseũvw'a kwa nzama ĩmbi ya IEBC ĩna mbikĩa matukũ 25 ma mwei ũũ wa kana kũnengana masyĩtwa ma andũ atatũ katĩ wa andũ 11 ĩla ĩnathũngũlile kyumwanĩ kĩvĩtu kũsisya mwanya wa mwene kĩvĩla wa IEBC kũla kwĩ President William Ruto, na masyĩtwa angĩ ma andũ thanthatũ katĩ wa andũ 105 ala mekwenda mwanya wa makamishena ĩtina wa mũthũngũlũlo ũla wambĩĩsye wa kelĩ wa kyumwa kĩĩ. Augustus ayonany'a mũĩkĩĩo na nzama ĩsu kũnengana andũ ala mena ũtonyi wa kũtongoesya IEBC. The key question Kenyans must ask is whether selection panel is truly listening to the voice of the people. The National Liberal Party will remain vigilant in ensuring that the electoral process is transparent, independent, and reflective of the sovereign will of Kenyans. Any attempt to hijack or compromise the integrity of the IEBC will be met with firm resistance. The time for political manipulation is over. Kenyans demand better. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsya ũteti wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, ayasya kana we nĩwe ũkwete ũatĩĩi wa kĩĩmanĩ na kana ũatĩĩi ũũ aũkwete kwa kĩlungu kya myaka mbee wa 20, na ũatĩĩi ũũ ndũtonya kũvunzw'a nĩ mũndũ o na ũmwe. Ruto easya kana yu ena ũnyanya mũnene na ĩlembeta ya kĩĩmanĩ na nĩwĩkĩte mĩlati mĩnene kĩsionĩ kĩĩ, ayasya kana nĩũendee kwĩanĩĩsya mĩlati ĩla wathanie ngalĩko ĩsu ya kĩĩmanĩ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneena mũthenyanĩ wake wa kelĩ ndambũkanĩ syake sya ĩlembeta yĩĩ ya Mount Kenya, Mũsumbĩ William Ruto nũwetĩte wĩthĩĩte na ũnyanya na andũ aa ma Mount Kenya kwa ilungu ya mbee wa myaka 20, vala ũkũweta ta ũtetĩkĩla mũndũ o na wĩva anange ndũũ ĩĩ yake, aũmatha ene nzĩ aa kũmathũkũma na ũkenda kũsũvĩa ndũũ ĩĩ. Urafiki nimetengeneza na watu wa Meru, urafiki nimetengeneza na watu wa Mulima, ni urafiki ambayo tumetengeneza kwa miaka karibu 20. Hakuna mtu atakuja kuvunja urafiki ambaye mimi nimetengeneza na watu wa Mulima, na siwezi kukubali mtu yeyote kuja kati yetu na ile kazi tumefanya kwa pamoja. Tutasimama ngangari, na mimi nitahakikisha ya kwamba maslahi yenu, maslahi ya Wakenya wote, tumeunganisha Kenya na Kenya isonge mbele. Na nimesema, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Meru, ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa ni kuunganisha Wakenya wote. Si wale wakora wa siasa pia wamehamishwa? Wahame kwa mlima, wasihame? Si walisema rais hawezi fika Meru? Sasa rais ako wapi? Rais ako wapi? Ati rais ako wapi? Ako hapa Meru? Maua. Maua si iko Meru? Si iko mlimani? Huyu rais ndiye mwenye mlima? Aishi kwa mlima? Akae kwa mlima? Asitishwe na mtu yeyote. Mũsumbĩ nũkũweta ta kũendeea na ũthũkũma ene nzĩ kwa wĩananu ateũsakũa mwene nzĩ o na wĩva. Aũweta nũkũmathũkũma mũkuvĩ alĩse kĩtĩnĩ. Si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Najua ni kina nani walinisaidia nikaunda hii serikali, na mimi nataka niwahakikishie tutatembea pamoja. Mambo yenu mulinipatia, mambo ya kusomesha watoto nimepanga vizuri. Tumeajiri walimu 76,000 wapya, ndio watoto wetu wapate nafasi ya kusoma. Mambo ya kilimo nimepanga vizuri. Kahawa inapanda bei. Chai tumepata pesa zaidi. Maziwa tuko na guaranteed minimum return. Nũkũweta serikali ĩĩ yake ta ĩkũendeea na ũvingũa mĩradi kĩvathũkany'o yĩvo ya masoko, malelũ, nyũmba sya ndĩvi nini katĩ wa mĩradi ĩngĩ. Siasa ya chuki, migawanyiko na ukabila tunapiga marufuku katika taifa letu la Kenya. Sisi wote tunataka kusimama kwa pamoja. Tunaelewana jameni? Panga mambo ya mabarabara, mambo ya stima, mimi naanzisha leo hapa Meru. Na kazi ya soko ndio hii inaendelea, na sio hapa peke yake. Kazi ya affordable housing. Nyinyi watu wa Maua, iko mtu atawaambia ama ni nyinyi mtaangalia kazi ya mtu? Mtaangalia kazi, si ndio? Kazi iongee, maendeleo yaongee, tusonge na maendeleo, tusonge na William Ruto. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Amwe ma ene nthĩ kuma Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmamwenda MCA wa kĩsio kĩĩ Mathias Mambo kũendeea kũlũlũmĩlya ũũmwe wa kũthũkũma vakuvĩ na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩ kana kũkotheesya mĩlati ya maendeeo kwĩ ene nthĩ. Ene nthĩ aa nĩmaleana na kũaanw'a na kũvũavũanw'a nĩ ateti ala mate na mĩsingi kana wendi mũseo kwoo na MCA wa kĩsio kĩĩ. Aingĩ moo maiweta kana amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ mena ũthasyo wa kũng'uthũla spika na vai vata wa kũlikĩlĩĩlwa nthĩnĩ wa mũvango woo. Boniface. Ene nthĩ aa maineenea sokonĩ wa Kĩtĩnĩ kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ maelesya kana wendi woo nĩ kũthũkũmwa na ve waĩlu MCA woo aendee na ũthengeanĩa na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na kwĩvathana vyũ na ala mate na wendi mũseo kwake kana kwĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kyake. Ve na ngewa sikekũka ikasya aĩ mheshimiwa witũ wa Maleso aya nanengiwe 500,000 nĩ kenda ma impeach speaker. Lakini ithyĩ tũyenda ũmanya isu ngewa syoo. Kĩla tĩsĩ nesa, Tienda maendeeo. Na wa Maleso, nithyĩ tamũsakũie. Nye ndikolwa tavũkũnie kula Kĩkolyo Kĩlato. Chucho syo, vamwe. Na mai andũ aingĩ, lakini tamũsakũa. Na kĩla kĩngĩ, nye nĩnĩsĩ nesa, wa Maleso nũkwatene na ngavana. Na ĩmaendee na wĩa. Kwanza ũnũ ndolwa. Mama, Madam Wavinya, ngavana, anatũseũvĩisye lelũ mũseo vyũ, wĩtawa Mũlailoti. Kĩtambasya o atwakĩa woti sya ũkoma. Level 3. Na kĩndũ kya mbee, tĩsĩ nesa kana wa Maleso na ngavana me kĩndũ kĩmwe. Na ekai ũtũlikĩlĩĩla MCA witũ. Ala metĩsĩ menda ivĩla 2027, mambe meteele. Amaelesya kana mekwetye MCA woo kũendeea na ũmatetea kĩsionĩ kyoo na kaũndĩnĩ ya Masakũ. Na wendi woo nĩ ngwatanĩo yĩna maendeeo, ateo maikwenda ũteti wa tene kana ũteti ũte na matunda kwoo kwĩ akũni ma kura. Mambo twĩasya ekale na ngavana vakuvĩ nĩ kenda athũkũme ene nthĩ ma kũũ Matũngũlũ North. Na twĩasyo, Mambo etha maũndũ nĩmanathokoanie kũla manathokoanie, ithyĩ tũtamũtũmie aende akatũmanthĩe syĩndũ sya ũtũtethya kũũ ngalĩ ĩno ya kwitũ. Kana mwĩasya ata? Na ithyĩ etha maũndũ ma ĩũlũ ĩmathũkĩe ithyĩ tũyĩsĩ. Lakini maũndũ nĩĩw'a yu nĩ maseo, na nĩmokwatanie, na nĩtũũthũkũmwa nĩ MCA ũsu witũ. Vamwe na ngavana makwatene, ithyĩ twenda maendeeo, tũyenda siasa. Na andũ ma thĩna, makũne kando, makũne kando. Ĩĩ, twambe tũthũkũma, ithyĩ tũyaĩsa ũthũkũma. Nĩ kenda twone nthĩ, teka ũtinda tũlikĩlĩĩlwa ĩ andũ angĩ meuma vakũte makasya kĩ na kĩ. Aiye, tũikwenda, ĩtwalea. Ĩtinga ndiyona yambie ũetwe nĩ MCA ũla wĩ wĩanĩ, na vate yĩngĩ. Na ũsu nowe ũtũtethasya na nditonya ũthi kũasa, ũkatonya ĩmwĩw'a ĩ, ũkũae mũndũ ũla wĩ vaasa kana nũla wĩ vakuvĩ. Ũũ wĩ vakuvĩ nowe tĩsĩ. Kwoou nũndũ nowe wĩ wĩanĩ, nowe wĩ wĩanĩ. Ũtikw'o kwitũ, na kotĩĩsa ũkengwa ĩ mũndũ. Ithyĩ tĩyĩsĩ MCA ũla wĩ wĩanĩ, na Wavinya ĩtĩmwĩsĩ, o nake ĩtĩmwĩsĩ, na mwana mũle onthe ĩtĩmesĩ. Kwoou tĩ ndia nĩ tene. Kĩla kyaseũvw'a ĩ, mwaema ũkyonaa metho ĩ. O ĩngĩ amwe moo maiweta kana maũndũ ma kũvetanga spika wa kaũndĩ ya Masakũ kĩvĩlanĩ me mokonĩ ma amemba ma mbunge ya kaũndĩ ya Masakũ. Amemba aya mena ũthasyo wa kwĩka kĩla kĩtonya ũtethya mwene nthĩ, na vai vata maendee na ũlikĩlwa nthĩnĩ wa kĩla matwaĩĩsye nthĩnĩ wa mbunge ya kaũndĩ ya Masakũ. Ve andũ makekwasya aĩ syaendie sya ũngũa, aĩ spika, aĩ aekanwe nake, aĩ makalikĩlĩĩla wĩanĩ wene, ma MCA, timo mesĩ ũndũ mathũkũmanaa na spika, na spika aoneka ate ũperform ĩ. Mai ndavetangwe, kwĩ kĩwongĩ, kove wate no twĩe. Mo mesene. Ĩ, mo mesene. Mambo ta mũtũmie, pae makathũkũmĩa ngavana. Na maende na ũthũkũma nesa. Na tene mathũkũme vyũ, na nĩmakwatanie. Tũteũkĩa mũndũ. Kala kangĩ, nĩsĩ malelũ mambĩĩe kwĩkĩwa malamu kũya Ndũnyũ. Mekĩwe malamu onthe. Nĩmatwanĩa ngavana. Na taa syakaniw'e syonthe, no kĩtindete akanĩte syakana. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ya ĩũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kana ndũnamina. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Boniface metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na nĩtũkũka ĩngĩ na maũvoo mbeange. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei ĩtatũ, na kwĩthwa single myei ĩtatũ mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei ĩtatũ nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei ĩtatũ? Myei ĩtatũ, lakini myei ĩtatũ kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei ĩtatũ na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Ona ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ. Kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vai wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya ũla ũnaĩ minista mũveani wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi nĩwaleana na ũneeni wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto wa kana anamũvutie kuma wĩanĩ nũndũ wa ũthũkũmi wake mũthũku na kũlea kũvika mbũmbanonĩ sya nzama ya maminista. Muturi asya kĩla kĩnatumie avetangwa wĩanĩ nĩ mũũngamo wake mũlũmu ĩũlũ wa syĩko sya kũtekwa nyara na maũndũ mathũku ala mavalũkĩtye silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Minista mũvute wĩa Justin Muturi nĩwaumĩla ĩngĩ na kũkũna silikalĩ ya Kenya Kwanza na ĩla wĩthĩĩtwe ĩthũkũma vo mũvaka kũvutwa wĩa kwake. It was shocking to hear the president in the same televised interview saying that upon assuming office, he disbanded a police squad which, in his own words, had been responsible for the abductions and killings of people and dumping their bodies in River Yala and Athi River. The question all of us are asking is, if the president knew of the existence of such a squad that committed such heinous crimes, should the members of such a squad face the full weight of the law for the crimes they have committed, indeed murders? Muturi nĩwaumĩla na itumi kauta ila inatumisye avutwa wĩa nĩ President William Ruto. Kya mbee, aivũthĩĩsya vanene ũneeni wa kana anavutwe kumana na kwĩthĩa atanathũkũma ũndũ vaĩlĩte kana kũtĩĩa syĩkalo sya nzama ya maminista. Vala waweta kana kĩtumi kyake kya kũvutwa kuma ovisinĩ no kwondũ wa mũũngamo wake wa kũtetea ene nthĩ maeke kũtekwa nyara vamwe na kũawa. Vala waweta isu nĩsyo itumi ila inatumisye President William Ruto amũvuta wĩa. Ruto fired me over my stand on abductions and extrajudicial killings. I will be presenting before Kenyans a scorecard of all that I did, and let Kenyans judge for themselves. But I will not be, with such science shows, be distracted or be diverted from addressing this issue of abductions and extrajudicial killings. Mũturi eiweta kana ve andũ me vakuvĩ na President William Ruto na ala maneethĩĩtwe me mũsukuma andĩke valũa ya kũtia wĩa nũndũ wa mũũngamo wake wa kwenda silikalĩ ĩkosoe maũndũ mana, vala ũkũweta kana nĩwathokiswe nthĩnĩ wa syĩkalo sya nzama ya maminista matukũ 10 ma mwei wa katatũ na alea kũvika. Kĩeleelo kyake kya kũlea kũvika nĩ kwĩthĩa vaĩ agenda ya kũneenea maũndũ ala wĩthĩĩtwe ayenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩmathĩnĩkĩe. Kĩĩ kyamũsukumĩa kũandĩkĩa President William Ruto valũa ayenda mathĩna asu mathĩnĩkĩwe no kana masiĩĩe mayĩsa kwĩsyokela ĩngĩ ĩvinda yũkĩte. There have been, for the record, this year, three cabinet meetings to date. The first one being on the 21st of January at Kakamega State Lodge. As usual, I received the invitation to attend the cabinet meeting, as well as the agenda of the cabinet meeting. After going through that agenda list, I realized that there was no agenda touching on the question of abductions and extrajudicial killings. I therefore felt in good conscience that it would not be fitting for me to attend a cabinet meeting that did not address such a monumental issue that goes to the core of our constitutional basis and the rule of law. President Ruto anawetete kana Mũturi amũnengie mwanya wa Attorney General na alea kũthũkũma ũndũ vailĩte, na kĩu kyatuma athamĩĩswa mũvĩanĩ ũngĩ. Bwana Muturi nilimpatia kazi kama mkuu wa sheria. Yeye mwenyewe alinieleza ya kwamba hii kazi, kwa sababu hajakuwa practice, akasema ile kazi kidogo inamlemea. Nikasema, "Okay, wacha nimbadilishie kazi." Nikampatia kazi ya waziri. Lakini hata wewe unajua. Sasa, hapo katikati, akagoma kuja katika baraza la mawaziri. Sasa mi nataka nikuulize wewe, ni mimi nilimfuta kazi ama ni yeye alijifuta kazi? Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwenda ateti na mũno ala meũmantha ivĩla syĩ kĩvathũkany'o Mwala maikalikye maũndũ ma kĩũteti mawalany'onĩ ma kĩsomo. Ayasya kana ve amwe ma ateti methĩĩtwe mayenda kũlikya maũndũ ma ũteti kĩsomonĩ na mũno kĩmanyĩsyonĩ kya kĩvundi kya Mwala. Kawaya aneena kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya kya kũnengane ũthuthyo kwĩ amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya kĩvundi kya Mwala. Dan. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka, aineenea vaa kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Mwala ĩvindanĩ ya ndambũka ĩsu ya kũmathuthya amanyĩw'a ũndũ ũmwe na kũisya mĩlati ya maendeeo, nĩwaelesya kana ve amwe ma ateti methĩĩtwe mayenda ũlikĩĩla walany'o wa kĩsomo na kũete maũndũ ma kĩũteti masomonĩ, ndakũlya maumanwe na ũndũ ũsu wa kũete ũteti masomonĩ. I know there was a time when there was a lot of noise, and there are people even who wanted to destroy this institution just to make a political statement. I want to request those aspirants who want to make a statement to come and build a twin block for Mwala Technical. It will be a bigger statement than making noise out there. Maybe they can also donate another bus for us. That can be a better statement. Maybe because my borehole is a little salty, they can give us a fresh water borehole. That will be a better statement. Maybe the 7,500 that are given you a check of 4.3 million today, maybe they can give us another 2 or 3 million. That will also enhance your support. That is a better statement. Do not lower your standards to the level that a person who never went to school influences you, who is in a college, to negative vibes and also to destruction. Ĩngĩ mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala nĩwathuthya amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kĩĩ na amanyĩw'a ma imanyĩsyo ila ingĩ maendee na ũkwatĩlĩla mũno maũndũ ma kĩsomo. Ndaweta masomo ma kĩũvundi yu nĩmo maendee na ũtetheesya amanyĩw'a aingĩ kũkwata mawĩa, o na angĩ kwĩyĩandĩka na kwĩyaka kĩũkwati. Energy. Don't use your time for things that don't make sense. Don't use your time insulting people. Don't, yani, don't be that person wa negative vibe. Do you guys ever spend a lot of time, waste your time on social media? Please don't be those kind of students. And I am telling you because I have been there. And therefore, please, my dear students, mtu akikuja na porojo yake, mwambie akwende huko, awachane na Mwala Technical Institution, awachane na siasa duni. Sawa sawa. Do not allow idlers. There are people out there, mwenye anaenda anachukua students wawili watatu, ama a few other idlers out there, they make noise for you kutoka mwanzo mpaka mwisho, but they do not change the lives of our dear students. What must change the lives of our students here is to ensure that the lab that you are going to has the right equipment, so that you feel like you are studying in the right institution. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Mwala Technical Vocational College, kauntinĩ ya Masakũ. Ovisa wa maũndũ ma mĩao Kitui Roberto Kimanzi nĩwakũlya maovisa ma volisi kwĩvathana na kũkũlya ene nthĩ kũmantha ũsũngĩo wa ngusanĩsyo syoo me oka, maovisa aa ma volisi mateũlikĩlĩĩla na mũno vala vate na kũeleanwa. Kimanzi easya kana nĩ wĩa wa maovisa ma ũsesei kũĩkĩĩthya kana aki nĩyakwatĩkana na ti kũekana na ala mena ngusanĩsyo kũmantha ũsũngĩo wa ngusanĩsyo ii vate mwolooto wa mĩao. Wĩtano ũũ ũka kavindanĩ ka kĩsanga kĩmwe vala mũndũ mũka ũmwe mũito wĩna ũkũũ wa myaka 21, ũla ũnalalamĩkĩaa kũkũnwa nĩ mũũme wake, ũnavatiwe mavalũa ma vata ma sivitalĩ. Onesmus. Maovisa ma volisi nĩmendeka meke tavia ya kwenda kũnenge ene nthĩ ũthei wa kũkwatĩanĩa ĩla makosana na mũno ĩvindanĩ ĩla monanĩtye kũemanwa kwa kĩwango kya ĩũlũ. Ũneeni ũũ nĩ kuma kwĩ avisa wa kũtetea aki sya mwene nthĩ Roberto Kimanzi wa kĩtuo kya sheria vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kavindanĩ kala meũthĩnĩkĩa vata wa mwaitũ ũmwe wa ũkũũ wa myaka 21, na ũla nĩ mũito na ũkũwetetwe ũvũĩtwe nĩ mũũme na kũlũngw'a na kũmũvata syĩndũ sya vata ta kadi sya clinic na kĩvandĩ. Kaũ wa ma mũsyĩ nĩ syĩndũ tũkwenda polisi, ona ethĩwa nĩmeũkwatĩanĩsya. Yu ta athi polisi mũndũ ũsu etawa na ayũka akĩwa athi mwakwatĩanĩe. Nĩ risk mũno nũndũ masyoka kũya mũndũ ũsu nũtonya ũmũaa, kana onake amũaa. Nĩwĩsĩ gender based violence no ngalĩ syonthe. Kwoou kĩndũ kĩĩ kya kwasya thi mwakwatĩanĩe nĩkwatya nĩ hatua yaĩle kwoswa na mũndũ ũsu akastakiwa kũmũvũa na kũmũũmĩsya gender based violence nũndũ ena kĩtau. Oyu nĩ mũito aĩle ũsyaa mwĩĩ ũũ nũnatheelilwe, nũnamũtheelile ĩvu, na kĩla kĩngĩ tũkũweta nũnamũlũngilye na syĩndũ syake syĩvu syonthe, personal items ta kĩvande, kavuku ka sivitalĩ, ngũa syake, oyu ndena ngũa yoyote. Nĩtũkwenda polisi anengwe security athi ose ngũa syake. Roberto eweta mwaitũ ethĩĩtwe aithĩnyw'a nĩ mũũme na ekũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kitui na vai ĩtambya yaaĩsa kwoswa, na nĩkyo kĩtumi moosie ĩtambya ya kũlikĩlĩĩla meweta kana mwaitũ ũũ avika kĩsesenĩ kĩu ethĩĩtwe ayĩwa makwatĩanĩe na mũũme na masyokethya mũsyĩ kaũ ũiendeea. Maureen nũnaendie kwa children lakini anarifaiwa ovisinĩ witũ wa kituo cha sheria na nĩ kana akwate aki syake. Nũnaeleisye, nĩnoosie statement na anambaelesya kana nĩwaumie Makueni kwoo na ooka akwata wĩa Kitui, na aendee mbosi wake esa ũmũtwaa, namo manekala ta mũndũ na mũka. Lakini baadaye mũũme anooka, ĩla ũnamwĩie nĩwamwĩkĩe ĩvu kana ene ĩvu, anavĩndũka weethĩa yu nĩwambĩĩa ũmũvũa. Embie ta we above the law, easya vai vandũ Kitui, vai vandũ ũkwatwa akekĩwa. Mwaitũ aiweta mũũme ndethĩĩtwe aimũsapota kũmũvũa kũthonokete vala yu mũvingĩte ngũa, kadi sya clinic na kĩvandĩ, o tondũ ũkũelesya. Na nũkĩte ũthũkũma wandilasimĩthisye nĩtw'ĩke mũka, na nyie neetĩkĩla. Ambĩa mũka nĩwaendie, angũlya na no nĩtĩkĩle kũtwawa, nyie namwĩa nĩ sawa, no nĩtĩkĩle kũtwawa. Yĩla neetĩkĩlile kũtwawa, twakwatĩanĩisye na twekalany'a ĩmwe. Twekala ĩsombea nĩkũnĩa asyai makwa nĩmatavya na ndyaaũka ũthũkũma natwaiwe. Yĩla tũnekalile vaa mwei wa katano nĩw'o wavĩndũkie nzĩla nonumanĩsya na asyai makwa. Embĩa asyai makwa nĩlye o ta mo, nĩ chokora, kwitũ twĩ kĩndũ na wĩ vandũ tũmũkia, na akambĩkaa ũndũ ekwenda, nenda nĩthi vala ngwenda. Yu mwaitũ ũũ aiĩtwe nĩ mwaitũ ũngĩ mũnyanyae mũsyĩ kwake aendee na kũmantha ũndũ ũkũkwata syĩndũ isu sya vata no kana asyokethe clinic ĩvindanĩ weteelete kũtetheka mwainĩ ũũ. Nĩ aa nĩngĩ aĩkĩ yakwa nĩngwĩnũka ndiũlea. Lakini ndyĩnũka no mpaka anenge mbesa sya kũthi kũĩa mwana. Nĩthyũmũa mwei ũyũ vai ngũa nĩ nayo ya mwana na atemo. Kwitũ vai mũndũ ena mbesa. Nyie ndina mbesa, nyie ndithũkũma. No mpaka anenge mbesa. Na nyie ndyĩnũka mũsyĩ. Nĩ ripota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mwandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ nati ũvonge wa Yatta na Masinga, Michael Kasimba Ngũi, nĩwamenda asyai kũĩkĩĩthya syana syĩ ũsũvĩonĩ kavindanĩ ka masukulu maendee na kũvingwa. Kasimba nĩwaweta kana syana isũvĩwe kumana na mĩisyo na mbanga syĩvo sya mbua, na mayĩkĩĩthya kana syana nĩsyakonw'a nthĩnĩ wa maũndũ ala matonya kũitethya na kũsyaka mathayũnĩ moo mate kũeka ilike itindonĩ nthũku. O na wĩ o vo, Kasimba nĩwakathĩĩa silikalĩ kwĩsĩla nzama ya kũmaandĩka alimũ TSC nũndũ wa kũmambatya alimũ ndeve o tondũ ĩnamathĩte. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Kasimba nĩwaumya wĩtano kwĩ asyai maĩkĩĩthye syana syĩ ũsũvĩonĩ kavindanĩ kaa masukulu maendee na ũvingwa, ayenda isũvĩwe kumana na mĩisyo na mbanga syonthe syĩvo ila syũkanasya na mbua mbingĩ. Ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, twĩkũlya asyai masungane na syana sitũ iikai masilanganĩ na iikai kũthambĩa maũsĩnĩ. Kwĩna kĩw'ũ kingĩ kũu masilanga, na silanga ti mbiĩĩe. Kwĩna kĩw'ũ kingĩ mbũsĩnĩ. Mbũsĩ sitũ nimeisye kĩw'ũ kingĩ mũno nũndũ kwĩna mbua. Kwoou syana iikaekwe ithi mbũsĩnĩ na iiketĩkĩlw'e ithaũkĩe vakuvĩ na kĩw'ũ. O na kũu kwĩ maima menze na amwe nĩmalikile kĩw'ũ. Kwoou tũsũvĩei syana sitũ kwa ũhakikisha kana syathaũkĩa kũndũnĩ kũseo, mathyũlũlũko ma kũthaũkĩa nĩ maseo, na ĩndĩ kũla mathaũkĩa kũi kĩndũ kĩtonya ũmaũmĩsya nĩ kana wĩthĩe nĩmekala nesa. O ĩngĩ, Kasimba nĩwaumya wĩtano kwĩ asyai aya kũĩkĩĩthya syana iinekonĩ na itindo nthũku, na mũno mũno ngalĩkonĩ ya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Masukulu nĩmambĩĩe ũvingwa ũmũnthĩ, angĩ nĩmeũvingwa ũnĩ, na angĩ nĩmeũvingwa ũke. Kĩla tũkwasya kwa asyai nĩ kana, asyai nĩtwamũnenga syana, na twamũnenga syana ite malanga, endai mũsũvĩe syana sitũ. Syana iikalekwe syĩke ũndũ syĩenda syĩ mĩsyĩnĩ. Syana inewe wĩa. Syana syonw'e kũĩma. Syana syonw'e kũĩthya. Syana syonw'e kũthũkũma mawĩa ma, na iivatangana na itundo. Nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Kana kaiekwa kambĩĩe ũya mĩlaa, kana kaiekwa kambĩĩe ũnyw'a vangi, kana kaiekwa kambĩĩe ũlika mĩtuonĩ ĩte mĩseo. Kwoou tũkũlya asyai makwatanĩe na syana, na ĩndĩ maisisya o syamina ũthũkũma, ikoka ikeka homework, nĩ kana ikolwe nĩ maũndũ ala tũendee na ũmasomethya sukulu. Ithyĩ nĩtũsomethye syana na twaivundĩsya mĩtuo mĩseo myei ĩtatũ mĩthelu, namo yu mena mwei ũmwe wa kũivundĩsya mĩtuo mĩseo. Kwoou twĩmakũlya maikatũnenge syana syĩna malanga tũivingũa, nũndũ twĩna ĩvunga ya syumwa inya yĩ nzĩanĩ. Kwoou matũsũvĩe syana, twamanenga syana in good order and condition, na tũ expect matũtũngĩa ĩngĩ mwei wa katano syĩ in good order and condition. O na ũu wĩ o vo, Kasimba nĩwamĩkathĩĩa silikalĩ kwĩsĩla nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC nĩ kwondũ wa kũmaambatya alimũ ndeve, o tondũ yaathanĩte ĩvindanĩ ĩvĩtũku. Twenda osa mwanya ũũ ta kyama kya Kenya National Union of Teachers tũtũngĩe silikalĩ mũvea nũndũ wa promotion ila mekie alimũnĩ maitũ. Mwaka mũthelu ĩla twekalile nthĩ na silikalĩ, nĩyatwĩie kana nĩ kũpromote alimũ across all the cadres, grade syonthe, na twenda ũtũnga mũvea nũndũ alimũ nĩtwonie nĩmapromotiwe na mapromotiwa grade syonthe. Kĩla twenda kũlya silikalĩ nĩ kana tondũ nĩmapromotie alimũ, mbesa nasyo ilike akauntinĩ mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana, nũndũ promotion yĩkwa, mbesa nao syaĩle etha syĩvo. Kwoou tũ expect alimũ maitũ manewe mbesa mĩtũkĩ, nũndũ nĩmasyeteele matukũ maingĩ. Kĩla kĩngĩ twenda kwasya kana nĩtũtũngĩa alimũ maitũ mũvea, nũndũ na mũno mũno alimũ ma Yatta na Masinga, nũndũ wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa time ũsu. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ kwa kũusĩwa ngusanĩsyo na mũĩkĩanĩsyo wa ndeto kĩkalonĩ kya mũvĩa wa kũlũnga mawĩthyũlũlũko kya NEMA na ene nthĩ ma Owino Uhuru ngalĩko sya Jomvu, Mombasa, ala makũnĩkie nĩ sumu wa lead kuma kwĩ kambuni ũmwe ũla wavingũĩtwe kĩsionĩ kĩu. Ene nthĩ aa nĩmasindie ĩkoani kotinĩ wa Supreme mailalamĩka kana ona ĩtina wa koti kumya mwamũlo mũvĩa wa NEMA kũĩva silingi bilioni 1.3 vamwe na kĩsio kĩu kũthew'a kumanwa na sumu ũsu kwa kĩmanza kya silingi milioni 700, vayĩ ĩtambya yaĩsa kwoswa kũvikĩa ona yu. Angelina Museno kũtũelesya. assistant commissioner against him. Nĩ ũndũ maũndũ me ilye ĩtina wa ene nthĩ ma Owino Uhuru kwenda mũvĩa wa NEMA kũmaelesya nĩkĩ makuĩte ĩvinda yĩasa kũthesya sumu ũsu wa lead kĩsionĩ kĩu, o na ĩtina wa koti mũnene kumya mwamũlo wa mũvĩa ũũ na kambuni syonthe ila syakwatĩanĩte na kambuni ũsu wa syũma na ũla wetie sumu ũsu wa lead kĩsionĩ kĩu. I won the case against NEMA. They were told to pay CJ 700 million. That's what they are going to do. It doesn't matter what meetings they hold. Nimewaandikia nikawaambia it's illegal. I cannot do something against what the court has ruled. The Supreme Court did not ask them to mobilize people. The Supreme Court told them if 3 months imeisha, since 6th December, which was the judgment day, their day ended March 6th. If they have not said what they have done for the community, they should pay. That's what the court said. Wanakudanganya. Wanakudanganya. Wasiseme uongo, kwa sababu wao ndio walipeana license kwa metal refinery. The same people wakaenda Court of Appeal. And right now they are seated, wanasema wanataka kwenda kusafisha. Wanaenda kusafisha nini? Madaktari, Madam Chair, nilipimwa mara zaidi ya mara tatu na watu wa nani, watu wa nani, watu wa Ĩkoani yĩĩ yathakĩtw'e kotinĩ mwaka wa 2015 nĩ ene nthĩ matongoew'e nĩ ikundi ya kũkitĩa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko ya Center for Justice, ĩtina wa kambuni ũsu wa kũseũvya syũma kwĩkya kĩko kĩla kyaĩ na acid na sumu wa lead, na ũla watumie ene nthĩ kĩsionĩ kĩu matiwa nĩ thayũ na angĩ kũkwatwa nĩ maũwau kĩvathũkany'o. Hiyo ni haki? Is that how Kenya works? I won. They must follow what the Supreme Court says. Hakuna koti nyingine. There is no other order that they can enforce. They are doing what is called contempt of court right now, and we are going to arrest them wote. Ngoja mtaona, nitawaita wote ambao wako kwa hiyo mkutano, tunaenda kuwaweka ndani because they are breaking the law. O na wĩ o vo, mũvĩa ũũ wa NEMA yu nĩwaweta kana nĩmambĩĩtye ĩseso ya kumya sumu ũsu kĩsionĩ kĩu, vala ĩngĩ maelesye kana ngalama ĩla maĩlĩte kũmaĩva ene nthĩ ya kĩmasa kya silingi bilioni 1.3 nĩendee na kũatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte. And as we stand here today, we have embarked on the remediation process. And not only are we doing what we are doing in remediation, including what brought us here today, but we have also filed a preliminary report to the court. And I think this is what parties were required to do, that you file a preliminary report, you file reports every, showing the court the progress of the matter. The other directive is compensation. Again, that compensation is being followed in another route because that is money involved. But in terms of remediation, that is the process we are undertaking. Tomorrow we shall be having now on the ground the baraza to explain to the people the same why we are here, what we are going to do, and in case any issues they have, they will seek clarification and we will clarify. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.